Tini watwi phaimani mar wngsukha, watwi ni logi nokbar bo tongo, hwnkhe kothor bo tongo. Belai kheno kothor kwlaikha, ebong kothor kothor khaiwi o Kothor kwlaimani abre no, abre duk duk si pului tong kothor kwlai phuru hwnkha hwnkhe bidu chagwi narwk manliya, tangwi hwnkha hwnkhe ang pherang mar kheno kirio, pherang rokongno kirio. Hwnkhe kothor khe to khochai narwkha, rio sui narwkmani baksa goli thangkha, hwnkhe baksa tongkho. Ang nono phunukgwn tabuk. Kok khulukdi kothar. Iko usukjago khulukha, nahadi mokha sa wngkha. Mo pura kotorma, kotorma khai khosamani goli thangkha. Gura. Mo, morok bo kusu tomo tomo no, haiphano morok bo goli thangwi kha ta. Iko mo bo kisa kotor kotor no, tei phano goli thangwi kha ta. Iko nahadi. Ke, nahadi busu kotor kotor ma. Tabuk phano se nokha philigwi tongkho, ang mar kheno kirio. Hwnkhe ento tamo wngnai, kebo kunu saimaya kho, saboni tamo wngkha saimaya, nokbar rok belai kheno phaikha, kothor rok bo belai kheno kwraikha. Hwnkhe watwi nokbar thangmani pore o ang video khainai. Ani video no nainani hinkhe choya kwrwi nai tongnani bagwi please jotono like khaidi, subscribe khaidi tei share rok khlaidi. Omono ang bo puila puila vlog khlaimani chaya rok phano wngwi mano. Norok chaya rok tongkha hwnkhe ano comment khai sadi. Omo hai khe khaidi, omo hai khe wngdi rok hinwi sadi. Hwnkhe aswkno hambai. Bye bye hinwi. Bye bye. Bye bye. Tata. Like share khaidi. Yak like share khaidi. Tei subscribe khaidi. Subscribe khaidi. Comment khaidi, share khaidi, like khaidi. Jotono no hambai. Jotono no hambai. Hello. Finally watwi phainai kothor kwlaimani phano kunu wngliya. Tamo hwnkhe current rok hwnkha hwnkhe phailiya. Current phailiya ni ang belai ni joli kha tangwi phailiya. Chini wngo mobile bo ekdom 30% tongsuo. Hwnkhe bisi video khlai manliya aswkno. Hambai. Hello, hwnkhe finally watwi nokbar kothor phai phano chini para o to kunu phano wngliya tei oino jaga rogo bahai wngkha saimaya. Hwnkhe tamo sanai tabuk phano se nokhorok gurum gurum wngwi tongkho. Current khe to phailiya tei chini yango watwi kisa phaikha hwnkhe no current salsa rok phaiya wngwi thango ta. Hwnkha hwnkhe watwi jora tei tamo khe tongnai. Hwnkhe chwng tabuk watwi jorani ko muri chanai, hwnkhe muri bai ko chana se saphurnai, hwnkhe piyaj rok saphurnai, saphurmani pore o ang norokno phunukphinai. Hello, hwnkhe finally muri to saphurbaikha, ang norokno tabuk phunuknai, dara ano bo jaga o ri kwlang thangkha. Iko nahadi bo ano bati o hai khe kalangliya. Khata o se ri kalang thang sio cherai rokni khata o. Hwnkhe tabuk omo hwnkha hwnkhe ang saichung no chanai. Chamani kisa phunuk sinai. Noha philukmani pura mar. Ang nono bisi tei phunuk tong manglak ma, noha gurung kha kutung. Aswk no hang hwnkhe ani vlog nokha philuk philuk wng tongkha kiru ma kheno.